Durante e añanan ku a sigui, mi a follow up diferente momento tambe riba e plan di suisidio aki. Mi ta haña kontesta di minister, unda ta bisa si nan ta bezig ta set up, so rekordá, sifra tambe ta hopi importante pa nos sa kon e desaroyo ta tumando lugá. Dus e minister ta laga sa ku den e veilige barrios nan ta introdusí, ja, un konsepto di GGZ pa atendé ku mental health. E ta laga sa ku e profeshonalnan a forma un grupo ku nan ta bai atendé ku e sifranan. Pero ja, nos ta na 2024, anto ainda e no a presentá e plan di prevenshon di suisidio den sala di parlamento i mi ta wak, nos tur ta wak, e desaroyo ta birando pió. Nos ta tumando nota di suisidionan ku ta tumando lugá. Un mucha di 17 aña a tuma su bida, un mucha hòmber a kolga su mes, un mucha muhé a kòrta su mes i no por a yega hospital pasobra no por a paga un ambulans. Esakinan ta desaroyonan no solamente alarmante, pero nos pueblo, nos hendenan ta yegando na un etapa, un fase ku nan ta kitando nan bida. Den onderzoek di STEPS, den enkuesta ku a hasi na 2023, a mustra ku 5% di esnan ku a purba di kita nan bida. Den onderzoek, den enkuesta e hasi den aña anterior. E ta bisa ku 11% di hende muhé entre 18 pa 29 aña a purba di kita nan bida. 8% di hende hòmber. Awor, si bo wak e sifranan ku tin di CBS, bo nan a kaba di publiká esaki pa 2024, nos ta papiando ku nan di kasi un 5, 6 hende na kualke momento. 5% di nos komunidat a hasi un intento di suisidio. Nos ta papiando ku nan di míles di hende. Anto, bo ta bin bisa mi, nos 2 aña despues ainda nos no tin un plan pa prevení suisidio. M'a manda diferente karta, mi último karta tabata 24 di yüli, pa mi manda punt, m'a manda puntra e minister enkargá tambe. Duna nos un kontesta, ki dia pa tambe presentá e plan di prevenshon di suisidio, mi no a kontesta riba dje. Esaki tambe a hiba ku 27 di ougùstùs pa entregá un karta pa yama un openbare vergadering, esaki ta reunion públiko pa bin splika kiko ta e situashon pa lokual ta desaroyo di e plan di prevenshon di suisidio. Mi ta kere nos mester atendé ku e problemátika, no solamente trese konsientisashon den pueblo, pero riba e nivel aki, riba e nivel di maneho, nos mester tuma paso pa salvaguardiá esnan ku ta den último fase di un beeld, un trastorno ku nan por tin i nan ke yega na suisidio, pa duna nan un last resort, un último momento, un último lugá, un último yamada ku nan por hasi pa salba nan bida tambe. En berdat, minister a den sala pa un otro lei, sabe ku e lei tambe pa duna e minister bo por bisa ja, un wettelijk basis, e por haña un outorisashon pa por amplia KPA, ambtenaren ku ta traha na KPA, pa por hasi uso di e command center di camera toezicht. Oh, mi ta komprondé esaki ta hopi importante, absolutamente ku si, pero nos no mester deskartá ku mental health ta un desaroyo alarmante den nos komunidat, spesialmente na ki nivel e ta yegando, anto kuantu hende ta hasiendo intento di nan bida.